Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, Arni Angsam abirta pini langpon-ik tha. Public Interaction Amei Bokajan CCI pathu aklam along rat ameipi kepaman pon. Bokajan Sub Division lakhai 23 Bokajan MAC constituency angkang keparlo pon. Bokajan CCI pathu aklam along rat pen kachingki chethan mate CEM Public Interaction Ameipi kepaman pon. Bangso amei kepaman pon along rong arat atum keduk kesung alamthe KAAC along kenangsot kachingthur asai, tovar, me lang, se kachelang ahem, school dolong haihui alam rat atum pinpur alo pen tame pidunlo. Lamthe pen setame rat kedodun pen alam chepaklangdunlo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang penta lamchak chepidunsi prapjin pen isi booklet selamsi do-an pinpur alo kejong pon anta pachun ponpo pusi mei along than pon. Mei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar, EM Madhurya Dhekial Phukan, EM, MACs atum chetongdunsi mei mesen pen pechun pon. Tame ningkan 1951 aphrang kedo atumsi dak ke longle apatta ta longchotji pu neli jeklang ra. Lapen kevang, laso aphi kevang atum aphan abangke lake longle apatta. Lapen apot ta kopipi pi asai angdeng kachingthurji ma, laso alam aputhak rat angno kevang, lapen rat pen kachingki kachethan, lapen alangtum pipi akesung tokjir pen nangkepi do, lahai kapachunji aphan si nelitum kevang. Bokajan LA constituency abangke dak Bokajan MAC homosti abangke ladak abang nangtum chinilo, Karbi ke haijum-o sitame dak Karbi atum kopipi asai angdeng kelong kelongle ma, lahai asai angdeng kapachunji aphan si nelitum alangtum alam itum dengponlo, lapen officers atum ta dak dolo, lasi lahai kapachunji aphan, lahai asai angdeng keklem kapachunji aphan si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklemponji aphan si kevang. Lapen sab 26 a constituency along tame lason kachingki kachethan pen kapachingthurji asai angdeng, mane aphan kasorsa ji aphan kali lake. Pini vote kachohang kali, nonke election ta kali na. Lasi nelitum abangke asai angdeng kapachunji aphan si nelitum abangke dak chingki. Chokpo. Karbi Anglong alongle Ambani aphan kepekji along nelitum pen kechedondun thekthe, JCCPA pen pini pherangke amei along pen lamthe chepaklang pon. Pini Therepon niphai 7 arni District Press Club of Karbi Anglong asahem along JCCPA asong atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei kangni pon alamthe ke kedamtang arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje pon Ambani company aphan longle kepekji ke Karbi Anglong along lo. Lasi ni 15 angbong adim aklong langdampo pu kaningje pon ke chokche pusi pini pherangke amei along pen jai pon. Lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongle kopi apotsi Assam Chief Minister amek nangchobilorlo. Lasi laso along KAAC atum ta kachedondunsi ingsamrilo ma pu ta Khorsing Teron pen lamthe karju pado pon. Lasi lapuson Karbi Anglong alongle bidi kanglim pen nangkethi along ke Karbi Anglong kedo-an hamphang asong atum pen ta dodun joi nangne pusi ningje. Angton alamthe kachiniji aphan pherangke athengno kaningje pon alamthe le arju pon sena. Nelitum laso press meet kepha alamthe ke lapuson helo. Non het kejut Advantage Assam 2.0 angbong, ilitum Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai kaningje lasonsi ningjelo. Nephan penang amonit atum nangkipu do. La Karbi Anglong laso CEM aphan kopisi keponkri, keponkri nangkok adim ke lason helo pusi pulo. Dak ke industrialist atum kevangji aphan aning hanglo. Aning hang sita laso development aphan ke longle nangji. Lasi longle kedo ke Karbi Anglong pen NC Hills. Lasi non ke NC, hala Ambani aphan ladak Karbi Anglong arlo laso Napier pu abap, ingnar an pu ta pu laphan, ingnar an lo Napier nan, grass lo laso katiki aphan daksi Ambani aphan longle pipo. Ni 15 angbong nelitum longle pipo. Te Ambani komatlo? Pulo tangte lahai kadokave ta chinilo, Ambani ke India aphan a government aphan a amaranta ke namdet, un atum India aphan mata namdet. Lasi lason a company atum ke dak ke kevanglo pulote chiri hini isi hini aphan le kevang kali. Latum ke asu chiri anta achiri ta asuri asuri si. Lapulo pulo tangte ako Ambani pulote dak ke Karbi Anglong chot kalilo, longle chot amonit pen a Karbi Anglong pen namdet. Lasi non nelitum kaningje kangtunglo kache Karbi Anglong arat aphan pachini kangtunglo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachepahengpu abangphu atum aphan ta kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Ambani asonson industrialist atum aphan, industrialist atum aphan longle kipi aphrang ke Karbi Anglong alongle kipi aphrang ke phongkep mathasi keme. Lapen ke Ambani aphan kamatha alar abang ke kopilo dak Karbi Anglong, Karbi arat jasemet pet ke alam abangsi matha nangji. Lasi non labangso aphrang sitame laso a-company vanglote, laso CBG aphan dam Ambani vanglote Karbi atum aphan kopipi ale do ma, kopipi kanahok do ma, labangso alam sitame pini arni an sitame peklangklelang. Ako laso alam an achethak-i lason ta nelitum thang klemklelang ke puthai ta arlo ke kopilo ma laso alam konane kachekroi tang dolo, lasi memelo, lasi nelitum kachiningri abang ke la Karbi Anglong Autonomous Council kachepahengpu atum sita la bangso alam abang ke alanglitum phongkep bak mathasi final decision abang ke MC keme. Lapen nelitum abang ke chedondunde. La development nangne pu aphan kali ta ili viri detji a-development abang ke nelitum abang ke kroikre lapen nelitum dak ke chedondunde. Lasi organization kedo-an atum aphan ta Karbi Anglong, Karbi arat mesen nangji pu akamatha pen keseng a-organization kedo-an atum aphan sitame pini nelitum labangso a-press meet pensi pachinilo, chiningrilo. Sita pini arni an sitame labangso Chief Minister a-statement longlok, arjulonglok, theklonglok pen sitame kopilo ilitum organization atum aphan ke kaningje atum theklonglelang, arjudunlonglelang, nelitum lang kailone pilone. Lapen ke ladak nelitum pini kaningje kangtung le Karbi Anglong 10,434 square kilometer angbong longle kejoi non ko-an dolang ma, la council asor chechini ma chechinine ma. Longle kejoi non ko-an dolang ma, longle kejoi dolang pule ili kipi varet ta chokche. Athe ephrang alam ta chematha, ephrang a-ove alam ta ilitum chematha nangkok. Lasi lahei kadokave non abang ke ilitum ke kopilo longle son alam ke langdamlo pulo tangte longle kave si kopilo ma la wildlife sanctuary arlo kilo si Jilangso along ke eviction nangkok. Lasi lahai kadokave alam sitame angton pen matha peme si Karbi Anglong Autonomous Council sitame labangso alam abang ke kamatha kachelarji, Ambani aphan longle kepiji pu alam abang laso decision abang ke kachelarji, decision kachelarji abang aphansi nelitum ke pini nanglitum labangso press pensi nanglitum through si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong arat, Karbi Anglong asong kedo-an atum aphan sitame nelitum chiningrilo. Si ningje lemdetlo, ningje lethotlo, laso Ambani aphan longle kepiji pu Chief Minister akehai kaningje alam abang ke nelitum ke chedondunde, lake pini sita chedondunde, penap sita chedondunde. Lasi Chief Minister akehai aphan sitame labangso alam abang ke kachematha thuji abang aphansi nelitum ke pini laso press meet pen choningri. Chok dainlo, Sangti purlo, puretlo, Arlong puretlo, Koila puretlo, Gala kopilo kuarjai kadokave arlo, longle arlo, portimi arlo, kopi ma kedo-an ke ladak ke puretpo. Lapen la jongsi lithium, uranium kedo-an ke ladak ke puretpo, laso ke puret pen kepon hedi abang aphansi non abang ke lasi declare. Lasi non abang ke lahai jongsi puretlo, ako la Singhason Range of Hills jongsi lahai karlulo pulote hadak lang amatsi kreng-etji. Ilitum lang amatsi junlongledet. Laso Singhason Range of Hills ke arlo do aling pedonang. Sita labangso Range of Hills abang ke kopima ilitum kacheraikom abang ke kenangsot. Sita non abang ke rai un-e. Ladak alam do, neli arjulonglo. Arjulonglo sita ladak ke un-elo, un-elo mane ke-un-edet nangji akam alam abang ave, council asor lahai abang matha-edet. Lapen non ta tangka aphan loksi kematha. Laso vanglo pulote tovar dampo, tovar pi-un-elo pulote hadak alongli compensation pi-un-e longlo, laso atengsi mane neke bang patta kadokave ta claim-etlo mene. Patta kadokave ta endet tahai. Jo laso vang, lasi laso tangka aphan lok, tangka nangnepo aphan kali. development nangne pu aphan kali, development ta nangji. Ta laso development angbong ili ta rengdun nangji. Ili jongsi rengdunde pulo tangte labangso alongle alongsi nonke ilitum ke kedo kachotiki. Labangso along alam ke nangtum council asor aphan karjusi nang, nelitum ke aphrang pen pulo laso, lake monit kedo ajo mati, monit kedo ajo aphuthak ta ladak ke kopilo ma proposed reserve forest ke la. Ladak ingnar ta vangver mati, di ingnar ta kaita do ke. Si lake lapen ke laso dak kopisi laso APDCL kimi ma puke alangtum argument abang council asor argument abang ke hapu pen bang longle nangkepet-onglo, lasi laso abang ke dak ke solar project bikoklo te vangvelo. Hapu pen kevang ke marat mareng api le kevang kali mati, monit si vang nai. Laso solar a plate tongpun le kevang kali mati, kevang nai pulote. Pusi vangji, pusi vangji ke. Lake Great Wall of China ason le bui sita lake un-e. Non ateng pulote. Lasi lahai kadokave seta ako la solar, laso plant ke, project ke bang adim ke longle ke, koitang alongle, sai kachotikino alongle, Rajasthan ason ke hala sangti ajo si bang ibi am dak ke lason kali. Non 18,000 bighas alongle pidet do pulote hala dak kedo arong asor ta aning kehang tu ke kopilo ma laso a compensation si aning a. Laso so a compensation kai ko-an lo kedam. Labang chematha nai mati. Non ko ke hadak alongle jorde nang apu damjui nang ko. Konat lo kedam lang non kedamji adim avelo. Lasi ta rong asor sitame lahai abang ke aning angthin abang ke chelar kenangsot. Kali pulo tangte kopilo ma, ako ladak ke kopilo ajahak atum pulo, dak jongsi dokoklo pulote non neke power lapu-an kave ke, me lapu-an kave ke. Ladak le APDCL atum laso solar project nangpikok sita me ke ili ke akejoi le kelongji kali, chonamdunvek nangji. Karbi Langpi Hydro Power Project, laso project along sitame dak alang si ketenglo. Ladak atum si kepho pu mo, dak jongsi kopine kangraiji, kanglemji, kangtenji pulote kepho ke Karbi atum lo. Sita labangso ta akejoi long un-e mati ilitum. Chonam un nangji mati. La anparta kopilo ma ladak kam choklemdun, choklem chu bang thomkep ne pine kopine security guard atum anta kopilo kehangdun kadokave turdun pak keturok. La anta regular a post kali. Hala ta contractual post. Ningkan isi lo ne ko-an ne ako la renew dun berde. Lasi labang ke, nelitum ke aphrang pen pulo, APDCL laso solar power project ke nelitum ke kroidunde, non sita kroikre, lapen ke haladak kedo atum sitame kroikredet nangji, athe kroikredet nangji athe abang ke kopilo ma, longle porthimi laso longle athaksi ilitum kedo, ladaksi kachotiki si ilitum kecho lapen kereng. Lapen laso longle jongsi avedet te nalo ilitum chotiki dampo, choklem dampo kedo, chokim dampo, chorap dampo ke. Sining angsong le dam tenge ili. Lasi rong asor sitame lake aning angthin chelarvek nai, longle ke chinghonvek nai. Non le Manipur ke chechok are kachithi are ta kopilo longle lo ke mati. Longle alam lo ke. Anke ilitum abang kali longle dolang le pu council ta lasonsi kamatha, Karbi Anglong arat atum ta lasonsi kamatha, lasi lason kamatha abang ke chokche, labang ke aning angthin council sitame aning angthin chelar nai, lapen ilitum rong asor sitame aning angthin chelar nai. Rajen Lekthe aphan Sing Ingti areng kepasopon. Chokihola Police Station keparlo Sarihuti ahavar Hemalangso Sarthe Rongphar arong maker Rajen Lekthe aphan Sing Ingti abang hor ingri pame pen ketheng kechok pen katengkheng ahir ingtangrak anpin. Kedamtang Hemalangso Sarthe Rongphar arong maker Rajen Lekthe abang hem pen thoi anat tovar kedam ahut Sing Ingti pu abang hor ingri pame nangsi Rotno Rongphar aphan ta nangsi kehang, nangsi forest atum aphan ta kethan. Ko-an bak a-Rotno Rongphar lo pu pen aning chepathisi untik ingcheksi aphi ke Rajen Lekthe aphan ketheng kechok pheloklo. Areng keso ahir ingtangrak anpinlo, aphi ahem asor atum cherapdunsi chetheng ingtonponlo. Areng kesovek abang Rajen Lekthe ke atehang along ta amek dolo. Aphuk ketheng lapen achethok kitum pusi chethanpon. Alam kachelong kecheng ke lapu henlo, Rotno Rongphar abang methang arong chedam ahut itum arong inglong alongle along thengpi keplak kanghu kepon ke itum khangdun nangpo kalite mo itum hem aphan akenang ahut ke long athai avedetpo pusi rong asor atum aphan than tekanglo. Seta Sing Ingti lapen arisangho atum ke kedamtang penang an arji keding penta Hemalangso arong asor atum aphan langplotsi Hemalangso Sarthe Rongphar arong area alongle keparlo thengpi plaksi kepon kejor inghu ponpon. La-anchot ta kali, inut banghini rong asor atum aphan Sing Ingti pu abang kether kehap ta penang an aphong dolo pusi chethan ponthu. Jongsi mo non aphi kopine nephan nangpasungdet pulote nephan nangkether nangkehapvek abangphu Sing Ingti si adai chi-en nangji pusi pherangke athengno areng kesovek abang lapen rong isi atum chethan pon. Alam ke ahok lo, tumi jitu nelitum hala Ronghanghem pinu sodet pulo, laso kelang damji pu kedam ahut, hala Teron arong an kele ahut hala Sing Ingti abang neliphan nanghangdunlo, alangli hor ta kangri ke nanghangdunlo, pipi koson son alam ma pulo, ke nangarju pangthilo. Hala Rotno aphan ta nanglisi kethan, Pu Longjon athu thengpi keplak apot ata nanglisi thanlap. Pusi angsong ta nangli mensi klangdonglo. Pusi nangliphan ke nangli hem pisi do ma, nang-en labi pulo he. Ka neli pudunlo, nang-en tame, nang-en mo son do, ane nang-en lap tame, konta than kethanlo he. Ta monit abang arjuje ke neliphan ri rengsi nangpasolo, pha chithok nangtumlo, aphi la tehang ta nangphuk vakvaklo he. Mala adai inut banghini do abang la dukan do atum he. Atum abang nangrapdun, mat nangsai phun, chekak phun phunlo. Ke mo chelang pu alam lo, ke mo aphi kopi tong do ini neli ta chinidetlo he. Laso patta kaphere ta kedo pu ya lo. Ya, ya, alangliphan ta nangli kachesongdun ma? Oh, neli ta bang chithok nangtumloklo po ijai ni ang-om tengdun batlo. Oh. Lang de. Sing Ingti ha? Sing Ingti. Arong men ke? Teron arong. Gaonbura men? Bapuram Teron arong. Bapuram Teron arong. Bapuram Teron arong. Nangli men abang ke? Rajen Lekthe. Rajen Lekthe. Arong men ke? Hemalangso Rongphar arong. Dak don pan ba don nangtulo? Ne non ke don 11 lo. Don 11 lo. Te joine si chiphong-idut alamthe ke kevang-ilo lake? Athe mane la kopine lo pu la thengpi keplak alam. Longjon athu thengpi plaklo, anke laso thengpi keplak abang ke kadokave aphan ke nelisi kethan pu ya lo, anke neli ke lahai alam than longle. Chini ya chini, neli ke hala Hanse arong loksi do, lipe sodet pu ma, anke lipe aphan keso kachelangdun hadak loksi kedo. Ke nangkele tumi dik si nangle lang, anke lahai alam ke tumi si hatovar si karju dam thulong pu ya lo neli abang ke. Thangta chinine, dak Ongso Rotno atum vang tong ho, forest atum vang tong ho puta neli thangta chinine. Ante so monit, so monit thengpi plaklok ba so monit? Koson lo ne thengpi plaklok ne, koson ne la-an chinidunde neli ta. Te laso Anglong area abang ke nangtum area ma, ma tangte kaprek area lo? Laso dam chiphong-idut adim abang ke. Mane lapulo ha, area alam abang ke, area ke nelitum area lo tema. Nelitum area lo. Mane nelitum ke dak ke nanglitum theklonglo je, arong, mane arong ta bihek ako adon ta ong-eden mati di. Amatsi nelitum aphan ke nangphere dordedet pu ya niyom lo he. Amatsi ke nelitum aphan ke jeneba laso inglong archunglok lo mati hadi. Laso inglong pen la kebat pen hopan abang ke latum si nangcheraiji pu ya si mane latum kamatha jalo he. Sitame anke laso along mane nelitum ta methang area tangdetlo pusi pachulom patta bonaiji pu sitame, map kadokave selamlo, kaselam laso selam ahut abang ke alanglitum bonai ni aphrang si mane nelitum ta nelitum methang area ateng, ha lapu, Barla pen ha Borjan ketok hapu Borjan pu do mati langroi hedi. Hala toklok anlo ako lapu sitame Borlangso pen nelitum ahoi ke, Chirim, hala Chirim pu do, laso akarbhar along, lapu Chirim ketok pen, langroi ketok pen ako hapu Borjan ketok. Lasi mane nelitum ta area chibonailo anke laso area along mane latum abang ke, laso mo pen nangthan laso kebat pen pu-an veji pu ya mane latum kemang abang he. Tangte laso, nangliphan ketheng amen an kutumi ote? Sing Ingti. Sing Ingti. Te Sing Ingti pen batdet amonit atum laso arong atum nangtum aphan laso ka-attack bom do ma ave? Dola mane lapu, kopilo pulo ta la thengpi punon aja punon sitame hedi nelitum methang arong asor pen batdet si mane bang asor si mane dak arong aphan ke mane kechodet pu aniyom le he, mane nangkechodet pu aniyom si mane bang si, nangklem-et aja. Ningkan ko-an dak dolo te dak nangtum kedo ke? Nelitum ladak ke 1974 along pen lo. Non. Sabi nanglitum aphan abang ke adon, aphai kom hek mane aphai kom hek pu le he. Adon aphai kom hek pensi alongle abang thek-o. Sojan hedi. Sojan lo. Te ladak, ke thengpi plak bom ma latum pon bom le ma? Pon bom mane non laso dak an abang ke agom longle same kedamtang an abang ke klem bom la he. Thengpi pon bom. Same non laso dak an abang ke agom longle same lahai apotlo he. Lahai apot pen pen lo lasi lapu alangliphan abang parnisi alom, forest atum vang pu ya la he. Lasi forest atum vang apotsi lapu alangliphan si mane nangli si kehang lo pu an mane halatum abang, mo pen pulo, hor ta ingrihi pulo mati di. Amatsi hala abang, la alangliphan koilok jal he ya mane nangli si kehang lo pu ya lo. Pu alangliphan abang si. Te non nangtum ahin pen kopilo pu ya? Manja Hospital athengno NHM asaikhi atum pen dharna kepadopon. Bangso dharna kedo nangkok athe lake NHM lapen GHM mate regular lapen muster roll atum aphan salary kipi kepachingbar bedet ajoksi dharna kedopon puta NHM asaikhi atum pen chethanpon. Ahoklo NHM lapen GHM mate regular lapen contractual muster roll atum sitame ningkan arjon hospital along keso kelang asai keklem keduk ke isivetlo bonta dharmaha mate salary mate bainong kelong ke chingbar be. Regular atum ko-an ma kelong, la-an ke muster roll atum ke longle lasi. NHM asaikhi atum ahin pen government aphan nelitum NHM atum aphan sitame salary nangpabatpon nangji pusi kachiningri padopon. Dharna kedo aphuthak ethe thini thanponji ma? Pini nelitum ladak dharna kedo-ik nangkok ke lapulo. Nelitum hala regular atum ko-an ma. Alanglitum dormaha kelong, nelitum ke la-an dormaha longle. Lapen ke alanglitum kopima keklem, nelitum ta lasonsi keklemlo. Mane ke GNM pusita, mane ke ANM, nelitum ANM pusita me akam ke alanglitum koson ma keklem, nelitum ta sonlo. Mane regular ANM pusita nelitum ta ANM lo seta me nelitum contractual atum aphan ke la-an ke nangpipe. Lasi nelitum ta kopilo family do, nelitum ta siksak o kesung ke, alanglitum koson ma kesung, nelitum ta lasonsi kesung. Lasi sorkar aphan nelitum chiningri ingtung ke lalo, nelitum aphan ta nanglangpon nangji, nelitum ta hem chubuchi nangkok, osomar do, lasi nelitum aphan ta nanglang nangji, lasi nelitum ke chiningri, alanglitum aphan nangpi, lason thorsi nelitum aphan ta nanglangpon nangji. Jalo. Ningkan ko-an pen lo lason a-problem nanglitum aphan? Ningkan ke nelitum ke non an ke ningkan throk, ningkan krepho, ningkan krethrok dolo, ningkan krethroksi dolo. Lason dolo, mane abhag abhag dolo nelitum ta. Lasi lason ke dolo, la-an la-an arta ke dolo, seta nelitum ke ko-an ma regular atum, alanglitum adormaha kelong, nelitum ke laso adha ansi longchot. Te tangte nanglitum non la medical in charge abang ke EM Surjya Rongphar lo, tangte nanglitum pini kachiningri dundoji ma nangliphan? O, lalo kachiningri ke lalo, nelitum aphan ta halason regular atum aphan asonsi laso facilities nangpinai nelitum aphan ta. Lapen ke hala 7 pay scale hala ta nelitum aphan ta nangpi nangji. Nelitum aphan ta lasonsi nanglangpon nangji pu jalo. Lasi sorkar hala sir aphan sitame nelitum aphan nanglangpon tu pu jalo. Nanglitum pini kachesongpon ke konat pensi kachetongpon-iklo? Oh, do nelitum ta medical college pen ta do. Aru dak Manja pen ta dolo. Manja block pen ta dolo, sub center atum an ta dolo. PHC pen ta dolo, along along ahiri pen sitame dur-etlo. Tangte, te nanglitum laso aphrang memorandum ason kipi pajir dolo ma? Do-iklo. Aphrang aphrang ta pi-ikbomlo. Lapen hala kiba 2017 aningkan ta nanglitum aphan ta nangpipo pu nangpulo he. Bonta an ta thang abirta ta nangpi-ik-edet, nang thang abirta ta long-ik-edet. Samri asonsi do thukoklo. Jongsi non nanglitum kachiningri ateng pen nanglitum aphan accept pulo tangte nanglitum ning arongpo sitame nanglitum aphan accept sedet pulo tangte nanglitum ahin pen kopisi? Nelitum ke ako mo aphrang ta ako lason thakthak si nelitum dharna abang do-ik nangkokpo. Doponbompo lapulo hedi. Doponbompo. Lapulo.